In comemorasion de l'aniversaro de 30 ani del grupo teatral Frotole del Baracon, l'Università Federal de Santa Maria, traverso el progeto Geoparchi Quarta Colonia e del proieto de l'estension Talian, in colaborasion col grupo teatral Frotole del Baracon, a ve presentemo el trailer del reslanso de a comedia La fortuna del Gigio in lengua veneta, co sototitoli in portoghese. La comedia La fortuna del Gigio raconta la storia de na fameja de veneti brasiliani che i abita in Felda. El protagonista el xe Gigio, un cao fameja che no piase mia laorar, por su un sparagna fadiga. Al laoro el prefarise la graspa e el vin. Maledeto un ciucheton! El Gigio el ga un gran problema, la so secherva, la nona. Ma da ormai se ga meso a magnare, no me ga gnanca ciamà! Na dona petegola che la se intromete sempre inte la so vita e no lo lasa mai in pase, lamentandose de lu davante de la so fiola Marieta, la mujer del Gigio, creando cusita dei confliti tra la dupia. Poareta de la me fiola, maridà co chel omo lì. Marieta, alora, la defende in ogni ocasion la mare, vitima, secondo ea, dei maltratamenti de Gigio. Tuto, alora, lasa Gigio masa furioso e, al steso tempo, tanto divertente. Nossa, mama! El to pupà se ga trato rento del poso! Pupà xe morto! Sì, el to pupà xe morto! La gaita xe mia! Ma no cusì! Ma i ga dele carateristiche positive, che le xe la fede e la zoia de vivar. La comedia la mete in evidensa algune dele abitudini tipiche dele fameje venete de la quarta colonia de imigrasion, co fa la musica, sempre presente inte l'ocasion dei incontri, el cimaron e el filò, altri pasatempi carateristichi de la region, e na religiosità tre salsà, segnà co la presensa del prete, na figura de riferimento che le fameje le va drio in tute le situasion. Marieta, a so stufo de tanto laorare mi un po'. Cosa? Gheto laorà? Che miracolo! Te sè, Marieta, a no go laorà tanto mi un po'. Marieta, a so stufo de tanto laorare mi un po'. Cosa? Gheto laorà? Che miracolo! Te sè, Marieta, a no go laorà tanto mi ancò. A son rivà là te la rosa, Marieta, a go cantà un bel d'un sasoto e me go sentà do lì. E me xe vegnesto i pensieri. E in finale, infin, me go indormesà. Ma che pensieri iera, Didio? Magari iera de qualche dona, qualche putana. A gera proprio de na dona, sì, Marieta. Che sporcacion che te si! Mi, Marieta, savea che a gera ustona, rudona, de na sbocalona. E te sè, Marieta, chi che la xe? La to dignisima mama xe. Ma poareta da me mama, Didio! Te sè che la xe vegnesta qua parché qua ghe n'è le comare da catarse, qua ghe n'è la cesa par pregare, la prega par tuti quanti. E dopo qua ghe n'è el dotore, parché l'è tuta malada. La ga malatia de la schena, nele gambe, e la ga catarata te i oci, poareta da me mama. De la lengua no se mala mia chea vecia là. Ah. Me fa fin fastidio vedela mi. Poareta da me mama. A no so cosa che el diavolo xe drio spetarte pa menarte via, ti e a to vecia. Voaltri che ciuciè tuto el me sangue e guastè tuti i me soldi. Didio, ndemo magnare! Dopo vien la mama e scominsia tuto chel brontolamento n'altra volta. Vanti, vanti, Didio! Marieta! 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 Cosa gala, mama? Mi cato che el galo xe malà. Le galine no e mete pi ovi. Mi cato che ga meso un stropoleto. E le galine ga metesto un stropoleto del culo pa no meter pi ovi, se no magna tuti ti, vecia maledeta che ti si. Ma da romai se ga meso a magnare, no i me ga gnanca ciamà! Ah, ti si sempre involta che gnanca el porco de Sant'Antonio, ti! Mi go na fame, go e budele tacae inte a schena, mi son malada! Go mal de noci, go male a schena, le gambe, i osi! E de la lengua no se mala mai quela, la lengua! Ah, demonio! Marieta, porteme un copo de vin. Presto, ndemo! Basta, e basta, e po' basta. Ma bisogna che preghemo, pa che Signore varde in do, pa che chel omo lì tache laorare, che lasa da bevre e che laore un poco de pi. Poareta de a me fiola, maridà co chel omo lì. Proprio deso che a xe drio spetare n'altro picinin. Toniti! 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 Vien lavarte, toso, che romai xe note! Ndemo senare, vanti, vanti, presia, vanti, Dio santo! Maledeto un ciucheton. Suito, suito, bisogna rivar presto, cramento. Semo a pie, prete barufon. No gavemo la fortuna de avere un caval come el suo. La Madona xe masa pesada. Ma parché no la porta lu che el xe a caval? Marieta, no te ghè fato mia poenta stasera? No, solo pan e sopa. Te sè, pan xe pa quei che xe malai, mi no so malà mi. Maria Vergine, Dio Santissimo, l'inferno el xe qui insiem queste due ostregone de moneghe. E ga ancora corajo da parlare? Pi malatie de quela del garafon no ghe n'è mia, no? Ma fè cusita, e magna quel che te ghè. Tasi su quel che te sè, parché qua comando mi. Tonichi, vuto pan? Sì. Toniti, qua la vede chi che bate là, va là, toso, va. Ah, mi no, papà. Va, vede a porta, toso, che te porto in seminario, vardè, dito. Ah, va, varda, varda, solo mi che lavoro. Ma el ga tirà par tigre el toso lì. Pelandron che anca quelo. Dio santo. Ga tirà par tigre el toso. Chi che te si testardo, ti? No, par tua fameja. Ma no, xe el prete. Bonasera a tuti. Bonasera. Lodato Gesù Cristo. Per sempre sia lodato, Marieta. Come steto, Marieta? Mi manco male, mi va manco male. E ti, Gigio, come steto? Quel omo lì? Quel omo lì no ga gnanca figura d'un cristian, quel omo lì. Prete, se ti vedisi. El barufa co me mama, el fa tanto de quel tribulamento, e beve caciasa. Ben, mi go fato trido, mi go fato novena, mi go mandà a dir mese, mi go sconto le braghe, i soldi, le garafa, e no ga mia ndato te a bodega solo de mudande, quel porcacion lì. No so mia, no, prete, sarà proprio che l'omo lì mi a croce. Marieta, ti te ghè maridà lu, Marieta. Deso bisogna restar fino al fin de la vita. E poi vien fora un altro banbin, eh? So mia, no, prete. Ma chisà, proemo na benedision par quel omo lì, chisà no se indrisa mia. Va ben. Femo una benedision, una preghiera. Tuti in ginoci, eh? Vien, vien, ginoci. Toniti, vien qua. La gran tromba, la gran tromba, la sonar. Benedise questo tuo fiol Gigio, ciucheton, busiaro, pelandron, sporco e tante altre robe, Dio Santissimo, tante altre robe. To femena, Gigio, no la pol pi co la tua vita. Te si sempre in volta come un sbrindolon che gnanca el porco de Santo Antonio. Deso basta, deso basta. Nel nome del Padre, del Fiol e dello Spirito Santo. Amen. E al fin de guera, al fin de guera ritornerò. Va a veder a porta, va. Siéntite lì, ciucheton. Vai. Fai mesi. Via, Marieta. Bonasera, stiamo ben? Bonasera, bonasera. Pasi avanti, pasi avanti. Bonasera, bonasera, signori. Compare, quel prete lì el ga na fede maledeta. El me ga benedìo, me ga pasà la ciuchera de bota seca. Proprio? Toniti! Ciapa el garafon de vin, portelo qua, che noantri femo filò. Marieta, anca ti. Tuti quanti cantare, ndemo. Me compare Giacometo, el gaveva un bel galeto, quando el canta el mete el beco, che el fa proprio inamorare, quando el canta, el canta, el canta, el mete el beco, el beco, el beco, che el fa proprio, proprio, proprio inamorare. E quando el canta, el canta, el canta, el mete el beco, el beco, el beco, che el fa proprio, proprio, proprio inamorare. Un bel giorno la parona le fa festa ai invitati, la ghe tira el colo al galo, la lo mete a cosinare, la ghe tira, tira, tira el colo al galo, al galo, al galo, la lo mete, mete, mete a cosinare. E la ghe tira, tira, tira el colo al galo, al galo, al galo, la lo mete, mete, mete a cosinare. Marieta, go un asunto serio da parlar co ti. Cosa, Digio? Co chea vecia no ndà pi, a bisogna catar na solusion. La xe sempre drio resmondare. E dopo, se se dixe qualche cosa, la se smusa, la scominsia a lagnarse. Marieta, a bisogna che la menemo là dal Checo, da dove che la xe vegnesta. Te sè che el desgrasà el ga guadagnà tuto par rincurar chea vecia là. Poareta da mea mama, Didio. Poareta no, furba sì. E te sè, Marieta, la xe vegnesta qua pa catar noantri. Te sè, la resta qua fin che la more chea vecia lì. E la xe un serne, dura de morire chea vecia. Marieta, go catà la solusion. A mi no so mi el paron de chesta casa qua. E asunto inserà, no se parla pi. Grasie a Dio, go portà la vecia brontolona, che el diavolo la tegna, ciò. Toniti! Cosa, mama? El tuo pupà rivarà a casa ciuco. Alora ghe prontemo una, no? Lo asemo dormire fora da casa, o rente tel cichero del porco, che se grata chel omo, chel maledeto, chel demonio. Eco, femo questa. Ma seto ciò che contenta la Marieta ga de restare? Savere che no go bevesto gnanca na gosa de caciasa mi ancò. Ma sarà che xe stà la benedision del prete? Ben, de gran contento che so, a ghe digo un versin a la Marieta. Marieta, la me Marieta, la me bela Marietina, a ghe voglio tanto bene che compro na Lambretina. Maledeta cagna! La me ga asà dormire fora de casa stasera. Toniti! Marieta! Ma se lori i pensa che mi vao dormire là coi porchi, i vedarà lori. A me finiso mi, a me pico, a me trao rento del poso. Didio! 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 Turiti! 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 Vien qua, Turiti! Cosa, mama? El to pupà se ga trato rento del poso. Pupà xe morto? Sì, el to pupà xe morto. La gaita xe mia. Ma no cusita, Turiti. Va veder el prete, ciama el vesin, ciama tuti quanti. Vanti, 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 ciama. Ah, Madona. Didio, dove Didio? Dove? Ah, Didio, Didio, perché farme questa? Io che te volea tanto ben, Madona Santissima. Madona Santissima, xe vero che xe morto. Cosa che xe, Marieta, chi? El Didio se ga trato rento del poso. Trato chi? Se ga trato rento del poso, se ga negà, Dio santo, se ga negà. Ciapa el gancio. Ciapa. Ma no ghe xe gnente chi? Ma mi go sentìo co se ga trato. Ghe xe solo un raspo qua rento. No, el Didio se ga trato rento. Ma varda, no ghe xe gnente, solo un raspo lì, solo un raspo ghe xe. No, no, varda ben. No, ma no ghe xe gnente. Ma go vardà puito da romai, Marieta. Varda, varda, varda. Ma no ghe xe gnente, solo un raspo lì, pronto. Eco. Dio, ma io go dito. Ma Dio santo, no credo mia! Ma Gesù! Ma sarà che xe proprio a vecia? O sarà che xe na sombrasion? O la me propria sombrasion? E speta che la palpa pa vedere, ciò! Ma la xe proprio ela! Ma son mi, sì! Mi fitiva! E ti cosa pensitu ti? Pelandron bon da gnente che ti si! Compare, ma cosa gheto fato ti? Ah, Didio! Ah, via ti, va par de là! Perché farme questa, io che te volea tanto ben? La volea asarme dormir fora de casa, chela lì. Co che el fredo, el more indurio, là duro da fredo el more. Ma el beve caciasa. Deso no el beve pi. Ma prima el bevea. Deso no el beve pi. Ma prima el bevea. E tasi su ti! Ah! Compare, ndemo là a casa mia deso, ma te a cantina ndemo. Te a cantina. E femo na ciuca da restar ciuchi 15 giorni almanco. Ndemo o no ndemo mia? Ndemo, sì. Lora ndemo. Xe cusì che se parla. Eco, lora ndemo. Alora ndemo. Beve, beve, compare, se no ve maserò.